bore roedd Wil Cwac Cwac yn cysgu'n drwm ac yn breuddwydio am fowlaid o falwod. O, mm. Daeth ei fam, Martha Plu Chwithig, i ddeffro Wil. Mm. O, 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 y marlad, Miss Grall. Gwisga ar unwaith, brysia, ti wedi gael dy frecwast. O, o, ta, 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 ta. Gwisgodd Wil yn syth a lawr ag o i'r gegin. Llyncodd yr uwd gwenyn meirch cyn y medrai neb ddweud Llanfihangel yng Nghornwy. Wedi gorffan! Y rŵan, Wil, rwy am i ti fynd ar neges drosto i, i siop Mister Pugh, siop bob dim. Un o dwsin o falwod wedi sychu a photal o saws lindys gwyrdd. Dyma 'mhwrs i hefo punt ynddo fo, ac fe gei di gadw ceiniog i ti dy hun. Diolch, mam! Ac allan ag o fel mellten. Wrth iddo ddod at fwthyn Ifan, pwy welodd o ond Ifan a'r lleill. Ble ti'n mynd? gofynnodd Sioni. Ia, ble? meddai Huw Herc. Neges dros mam, rwy'n cael ceiniog am fynd. O, gred ceiniog, meddai Dic Penmoel. Diolch yn fawr, gobl gobl, meddai Ifan. Dechreuodd pawb i boeni nes i Sioni ddweud, Paid â phoeni, Wil, mae gynnon ni bres hefyd. Dewch, awn ni gyd i'r siop. Ac i ffwrdd â nhw. Bore da, mhlant i! Gwenodd Mister Pugh. Cnegweth o'r dada melyn ar y shelf dop, os gwelwch yn dda, gobl gobl, meddai Ifan. Doedd Mister Pugh ddim yn hoffi dringo'r ysgol, ond busnes 'di busnes, ac felly i fyny â fo. Pwysodd werth ceiniog o'r dada a'i rhoi i Ifan. Ar ôl rhoi'r botel heibio, gofynnodd Mister Pugh pwy oedd nesa. Y fi, meddai Huw Herc. Ga i y cnecweth o'r dada melyn hefyd, ia? Syllodd Mister Pugh arno, ond estynnodd y botel. A rhoi cnegwedd i Huw hefyd. Cyn dringo'r ysgol eto, gofynnodd, Oes rhywun arall am gael cnegwerth o'r dada melyn? Ddudodd neb 'run gair. Felly'n ara deg yn boenus, boenus, fe roes y botel heibio unwaith eto. Rwan ta, pwy sy'n nesa? Mister Puw, isio gwerth dima ar dada melyn dwi. Aeth Mister Puw yn wyn, yn binc ac yna'n goch, a dringodd yr ysgol unwaith eto. Yna fe gofiodd Wil mai cyfraith malwod oedd eisiau arno fo. Sgwdodwch fi! Dydw i'm isio ddada melyn, plîs! Ond cyn iddo orffen daeth sŵn rhyfedd o ben yr ysgol. Gad i mi gael gafael yn y tŷ, mi gei di werth di ma. Roedd pawb wedi diflannu cyn i Mister Pugh stryffaglu godi ar ei draed. Fe gafodd Wil bryd o dafod gan ei fam, ond roedd wedi cael da da gan Huw. Roedd hynny'n well na dim, yn doedd? Gwac! Nos da!